Sekian Tuhan. Jadi mulai gulung ba ihang berlin ng gulung basado particular buhagi. Ano dito ala ihita kumparan ng perluatan kita. Jadi buhagi kita di so kita menetap. Isi bahida apa saat tu? Saya sepengar rumah wala di. Jadi ilo ihamu raja ni pinajuluhan. Ada dong harus pakai dalam bisik-bisik kan di pasar tanah pakai dalam Tuhan bahwa ada jalma. Jadi mulai dari kita di paparan yang buta si Raja Haryana bisa dari Nusolata, bisa dari Tahita, anak Beau, menukur Raja Haduduka di patok di Pulau Sang atau dong apakah di kota ini malah bobosu pulau main di bagasan kelas Nero. Jadi somoni mah dihina paparan yang buta borsak si Rumonggo, si Hobi lu beturuan, boru bere, tar lumobi mah di Raja di Nusa Utara. Maratapak mahmur Raja di Nusa Utara. Jupang mati kina jupang ngopas na, dikina non rodo kami manghidup padabo siya kamu Raja di Nusa Utara kami. Kasatakas martana pak mahmur Raja bulung. Walau dikina non rodo kami manghidup padabo pengurutio siya kamu seluruh na Raja di Nusa Utara. Mana tema? Jadi songonima di hamur Raja ni haduri nami. Tamando hita mandok molage dua mata nomor 2 di bawah. Di siala pangarap motionna di ham yang idolimuna. Torok sobiga ham yang idolimuna para bapak padu-padu papala detikyon tuamur Raja ni haduri nami si Raja Huta Gurgur. Raja ni haduri nunga busuk hita mangan idah nalas jala sagak marlo pajuhuk na tabu so buat tong minum air si kiyo-kiyo asi marohani tuhan tadi bata saya marmur nas batu daging saudara matu goi si pasidak panaili may tong isi banyak kolihoni jala si paula o saloja Raja ni hadoli daulat ni hata di si panganoni do nami masong ngadidok ni dua-dua asal wakot namal hal tong main na tubuh di robian horas mahi kasaluhu na namangaton marlibat gadama di hasuton namangalea Raja ni hadoli say jolo dinak nang doit kasali nunglung soyol pinangan asas sinukun namar panukun marpanakasi mahane Raja ni hadoli di situ hingga masak na untuk parsal dia asal dia malak na dia momok dia matong hatana dia nadidok na takas ma Raja ni hadoli mar buah-buah sidok putih